ay müldür gözleri, şibikti sulu hüzleri, şibitir muzday köngülüdün. Келген қадамымызға гүл бітсін, әрбір қадамымызды періште әумин деп, әрбір сөзімізді әумин деп, сеніміз ашқысын, өміріміз, өзіміз таңғалатындай болып өзгерсін. Бастарыңызға бақ берсін, астарыңызға алтыннан тақ берсін. Қарақтарыңыз алтыннан, табақтарыңыз күйістер болсын. Беттеріңіз, үстілеріңіз диор-диор, беттеріңіз бұтықс-бұтықс. 90-ға келгенше осы әлемнің бес құрлығын аралап, ең бақытты әйелмен бақытты аламын. Amin. Ay gözümden. Әйелдің отын сөндірмес, әйелдің